Faedah, podcast yang hadir mendadak tapi penuh makna. Saya Surya Rastiana. Di episode pertama ini kita akan membahas tentang Human Metapneumovirus atau HMPV. Virus HMPV yang merebak di Cina sudah ditemukan di Indonesia. Kementerian Kesehatan mengumumkan virus HMPV atau Human Metapneumovirus yang merebak di Cina telah ditemukan di Indonesia dan pasiennya merupakan anak-anak. Meski begitu, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menghimbau masyarakat agar tak panik. Ia menegaskan bahwa virus HMPV berbeda dengan COVID-19 dan tak mematikan. Untuk menjelaskan lebih dalam lagi, kita di sini kedatangan seorang profesional, ada Bang Avicenna, sebagai mahasiswa kesehatan masyarakat yang baru akhir-akhir ini menyelesaikan skripsinya. Oke, baik, kita langsung aja ke topik pembahasan kita hari ini. Menurut kamu tuh HMPV itu apa sih? Human Metapneumovirus itu gimana gitu? Siapa tahu pendengar kita ini belum banyak yang tahu tentang HMPV. Bismillahirrahmanirrahim. Human Metapneumovirus itu disingkat HMPV. Kita lihat dari perkataannya, human artinya yang menginfeksi manusia, pneumo itu pernafasan, jadi saluran pernafasan, virus jadi disebabkan oleh virus. Itu dia patogen pernafasan virus. Pertama kali ditemukan di Belanda tahun 2001, lalu akhir-akhir ini ada muncul lagi wabah. Dan jadi dari rentang dari tahun 2001 sampai 2024 ini kasusnya sangat sedikit, tidak terlalu banyak. Muncul lagi kemarin di Tiongkok, ya. Baru muncul, akhirnya menyebar di Southeast Asia, Asia Tenggara, ada juga beberapa di Eropa, ada juga di benua Amerika, ya. Lalu ada juga HMPV ini, dia familinya Pneumoviridae. Sebenarnya dari 2016 dia bukan dari 2001 sampai 2016 dia bukan pneumo family. Tapi setelah 2016 ternyata dia masuk ke bagian pneumovirus karena benar-benar menginfeksi bagian saluran pernafasan, bahkan sampai ke bronchiolus yang partikel halus di paru-paru kita yang berfungsi untuk menukar oksigen dengan karbon dioksida, begitupun sebaliknya. Oke, jadi kan HMPV itu kan gejalanya hampir mirip-mirip ya sama kayak flu, batuk, dan penyakit lain-lain yang umum. Untuk gejala lanjutannya tuh apa setelah kita merasakan gejala? Setelah gejala itu. Ya, jadi setelah gejala itu yang diketahui kan ada tadi batuk yang saya sebutkan, ya, batuk, pilek, terus ada pernafasan terganggu lah, ya, semua bagian pernafasan terganggu, bahkan sampai rasa gatal di dada, terus dan demam juga, ya, misalnya fever. Ini ada studi di Jepang, banyak juga penelitinya. Ini dia bilang ada pendarahan di otak di banyak titik, jadi di satu otak pecah pembuluh darah di otak, terus ada namanya lesi berwarna putih, jadi ada cairan putih yang ngalir di otak itu. Nah, ini disebabkan karena HMPV juga, jadi pneumonia. Jadi menurut studi ini, case report, ada juga review literatur yang sudah dianalisis sedemikian rupa seperti ini. Jadi di HMPV ini orang karena batuk terus, karena pilek terus karena, berarti kan kalau pilek meler, ya, kalau kita sebutnya meler, jadi ingusnya tuh ngalir terus karena mambat, itu akhirnya mengganggu sinusitis di sini. Ini kan langsung nyambung ke otak ini di sini, sampai ke cerebrum, otak besar, nyambung. Akhirnya karena mungkin kurang oksigen, terus sirkulasi darahnya melambat, apalagi orang dengan yang aktivitas fisiknya kurang, itu pasti ada gangguan tuh. Ini yang ekstrim di Jepang ini, yaitu ada muncul pendarahan di otak, pembuluh darahnya pecah, ada juga muncul lesi putih. Artinya kan berarti ini kalau untuk lanjutan serius, sangat-sangat serius. Bahkan pendarahan di otak itu sangat-sangat fatal. Jadi di sini juga dijelaskan kalau ada yang namanya trisomi 13 itu karena lanjutan atau pengembangan dari severe itu ya mirip akut, ya, dari HMPV pneumonia, itu menyebabkan
dieliminasi di bagian mielin. Jadi gangguan dari paru-paru, habis itu ngeganggu sirkulasi darah seluruh tubuh karena oksigennya nggak maksimal, terutama ke otak, pembuluh darahnya pecah, ya itu bisa bahkan bisa menyebabkan mortalitas atau kematian. Jadi HMPV ini nggak bisa dianggap remeh. Terutama, tapi ini kasusnya di ini ya, terutama di orang-orang yang tua atau lansia dan orang-orang dengan ini. Nggak, anak-anak nggak terlalu justru. Anak-anak itu imunnya baru mau tumbuh. Tapi karena baru bertumbuh, artinya kalau kita nyebutnya masih polos ya, masih polos. Jadi karena dia kena virus, dia sebenarnya masih bisa menyamai ya. Jadi untuk kasus mortalitas anak-anak tuh nggak terlalu parah. Tapi justru yang lansia dan orang dengan imunitas yang lemah, ini yang paling mengerikan kalau seandainya udah sampai tahap lanjutan dan di awal gejalanya itu nggak hidup dengan baik. Begitu yang lebih. Ini di Jepang ya, bahkan untuk negara maju setelah Jepang aja sampai begini ya, saya juga kaget. Kalau di kita kayaknya biasa aja gitu, stroke atau mungkin apa nganggapnya oh ini karena kurang olahraga, kebanyakan kan nangis gitu kan, kebanyakan makan karbohidrat, seblak dan lain-lain itu. Ya, kita kan sering gitu ya. Jadi HPV-nya malah nggak kelihatan, malah kelihatan penyebab lain kayak oh kebanyakan makan pedes nih, akhirnya apa namanya dari lambungnya nggak benar, ininya penyerapannya, kandungan gizinya pun nggak ada gitu, mikronutriennya nggak ada, akhirnya yang disangka sebelah ini yang jadi kambing hitam, padahal mungkin bisa jadi HMPV, dia batuk-batuk ya kan, terus juga diperburuk dengan dia punya perilaku perokok ya kan. Di kita begitu, belum dia nggak ngerokok tapi jadi perokok pasif karena mungkin dia duduk di dekat orang yang ngerokok dan lainnya, itu bisa memperburuk. Jadi kadang HMPV-nya nggak kelihatan tapi orang lain malah sekitarnya banyak yang gitu yang kita ini. Berarti HMPV itu kayak pusat gitu nggak sih? Kayak pusatnya, nanti banyak faktor-faktor yang lainnya Faktor juga yang pendukung. mendukung. Faktor pendukung yang bikin HMPV ini lebih berbahaya gitu. Dia HMPV awalnya aja cuma dia nyerang paru-paru, nanti lama-lama kok karena ada efek rokok dia makin kuat, karena inangnya makin lemah, dia makin kuat, akhirnya bisa menyebabkan kematian. Bahkan dari salah satu penyakitnya ini sih cerebral ini pendarahan pembuluh otak. Jadi dari tadi ceritanya Ratu yang kayak bisa menyebabkan pendarahan otak, aku jadi ingat banget sama kemarin nenek aku tuh habis aja pulangan ya, maksudnya itu tuh dia tuh didiagnosa karena pendarahan di otak tiba-tiba, itu tuh tiba-tiba gara-gara itu sih, kayak apa sih tadi, tekanan darah sangat tinggi. Cuman itu bisa jadi sendiri kepikiran aja karena beliau kan batuk juga, namanya udah lansia. Iya lansia sih. Dan nenek kamu tinggalnya di pedesaan dulu, ada studi ya, jadi perbedaan antara orang yang tinggal di pedesaan dengan oksigen lebih murni, pokoknya oksigennya lebih segar. Kalau murni berbahaya juga sebenarnya baru-baru, karena oksigen murni itu tingkat airnya sedikit, jadi oksigennya lebih segar, lebih sehat karena dekat dengan tanaman, terus jauh dari polusi. Meanwhile kita di pusat kota ini yang tingkat polusinya lebih tinggi. Itu studinya cukup luas. Jadi waktu itu perbandingan di Tiongkok itu ngebandingin dari ukuran sayuran dan semut. Jadi sayuran yang ditanam di Tiongkok sama sayuran yang ditanam di Islandia atau Iceland, sama juga di Greenland, itu perbedaannya sangat jauh. Kalau di Tiongkok ini kalau ditanam cuma ditanam biasa, jadinya kayak kecil kolnya dan semut-semut pun kecil. Tapi di Greenland dengan tingkat oksigen salah yang paling tinggi, di Iceland juga Islandia, itu bentuk semutnya besar. Kolnya itu bisa sampai 20 kilo per satu kolnya. Nah, mungkin dari situ kita bisa ngambil, oh berarti makhluk hidup yang menghirup oksigen lebih segar, lebih murni, itu lebih sehat dibanding orang yang tinggal di pusat kota, terlalu banyak polusi, akhirnya menyebabkan oksigennya nggak murni, nggak segar gitu ya, banyak campuran polusi, karbon dioksida, karbon monoksida gitu kan. Terus ada kita pakai AC di ruangan itu kan ada namanya CFC, klorofluorokarbon itu kan. Terus ada trinitrotoluen dan segala macam, itu bikin sesak nafas, tapi pelan-pelan. Itu nggak yang langsung kena langsung sesak, nggak. Dia jangkanya lama banget, bertahun-tahun gitu. Nah,
mungkin dari nenek kakak ini, iya dia pembuluh pecah pembuluh darah ya tadi ya, karena hipertensi. Ya kan? Tadi kan katanya karena tekanan darah yang terlalu kencang ya, berarti hipertensi. Itu, tapi mungkin karena dia hidupnya sehat, pola makannya sehat, pola hidupnya sehat, mungkin ngirup oksigen setiap hari, terus ada kerja bersih kan itu, akhirnya ada aktivitas fisik gitu kan, terus makanannya juga pasti kan sehat ya, mungkin ya tetap nasi sih, tapi kan ada singkong, ubi, dan lebih alami karena kalian sendiri lebih dekat ya kan? Terus juga tanamannya menghirup oksigen yang sama gitu, yang sama-sama sehat, yang sama-sama murni, yang sama-sama seger gitu. Itu sepertinya udah jadi rahasia umum sih, maksudnya orang-orang yang tinggal di kota tuh jadi nggak sehat karena emang lingkungannya kotor. Udah. Ini juga nih ya kak, terkait apa tuh namanya, banyak banget ya pertanyaan orang-orang nih, kita tuh harus khawatir banget gak sih sama virus ini? Soalnya sebelum-sebelumnya kita juga udah ngerasain banyak virus yang penyebar di Indonesia. Baik, kalau khawatir nggak tepat ya. Sebenarnya kata yang paling tepat adalah waspada. Jadi manusia ini secara umum ya, saya berbicara secara umum. Jadi manusia ini eh, energinya itu terdorong dari dua hal. Yang pertama ketakutan. Jadi karena orang takut, jadinya dia mau nggak mau bergerak. Tapi itu yang bikin tetap panik. Tapi yang kedua ada yang namanya harapan. Dengan harapan itu kita lebih waspada, lebih tenang. Jadi pergerakan manusia itu lebih tenang. Jadi saya lebih senang atau lebih cocok ya untuk these terms itu orang waspada. Jadi HMPV ini mulai merebak di Indonesia, mulai menyebar di Indonesia. Bukan harusnya panik, harus gimana ya gitu. Salah. Yang benar tuh waspada. Saya cari tahu gimana cara menghindarinya, saya cari tahu gimana cara tidak terkena untuk virus itu, atau kayak gejalanya gimana, kalau saya udah kena gejalanya bagaimana, apakah ini mendekati, terus rumah sakit mana, rujukan mana yang saya kira-kira bisa ngecek ini HPV atau bukan, nanti kalaupun seandainya kena obatnya apa, treatment untuk pencegahannya apa, atau nanti untuk menguranginya bagaimana. Itu saya lebih cocok ke bagian waspada itu. Jadi dengan waspada kita terus meningkatkan ketajaman pola pikir kita, akhirnya mendapat solusi yang tepat. Kurang lebih begitu. Tapi di satu sisi kalau kita lihat di Indonesia ya, banyak yang panik. Kemarin jujur 7 Januari HMPV ada, sempat ada tuh di kalangan ibu-ibu dengan anak-anak yang masih kecil di TK atau di toddler atau di tempat penitipan, itu banyak yang panik, anak saya gimana. Salah langkah sebetulnya, harusnya waspada. Gimana caranya anak saya nggak tertular, gimana caranya saya kasih tahu ke bagian kepala sekolah mungkin yang punya stakeholder, yang punya kekuatan untuk mengatur di sekolahnya bagaimana, karena di luar pengawasan ibunya kan, itu bagaimana. Terus saya bekelin anak saya, sterilin tempat sendoknya, nggak boleh dipinjemin ke temennya, nggak boleh berbagi juga, bukannya pelit, tapi karena untuk menghindari takutnya temennya ada yang menjadi carrier atau pembawa virus si HMPV ini. Lalu kalaupun sana anak saya sudah bergejala, dokter mana nih yang cocok, atau mungkin ke rujukan puskesmas atau rumah sakit yang cocok, itu boleh banget gitu. Itu Hai Kak, nih sekarang kita ke pertanyaan terakhir ya, karena kan sebagai mahasiswa kesehatan masyarakat nih yang apa sih materinya tuh kan tentang mengedukasi masyarakat ya. Gimana cara kita mengedukasi masyarakat tentang penyakit HMPV ini dan proses pencegahannya itu gimana, tahap pencegahannya? Pertama yang saya akan lakukan adalah sebagai yang akan menjadi ahli kesehatan masyarakat ya tentunya. Yang jelas kita edukasi dulu HMPV-nya itu apa sih HMPV ini, kita jelasin dari sejarahnya, dari definisinya, dari mengandung apa ini bentuknya apa sih gitu kan, terus gejalanya yang muncul apa, nanti sakit tahap pertamanya apa, sakit lanjutannya apa, terus kalau udah sakit treatmentnya gimana gitu, terus sampai pengobatannya ke pelayanan kesehatan yang mana atau fasilitas kesehatan yang memadai itu kemana. Kita juga, jadi sebagai ahli kesehatan masyarakat itu juga harus paham. Jadi kita nanti bisa menyesuaikan sama masyarakatnya. Jadi masyarakat ini vaskesnya kurang lebih yang sini nih cocok, atau yang sana mungkin ada kompilasi seperti dia bilang ya.
Jadi bisa jadi dia HPV tapi plus hipertensi. Jadi kan mau kemana nih yang cocok gitu kan? Apakah mungkin cari ASI atau rumah sakit mana gitu. Nah, eh, yang harus diketahui juga HMPV ini nggak ada pengobatan khusus untuk infeksi HMPV ini nggak ada pengobatan khusus. Tapi gejala-gejalanya itu bisa ditangani dengan perawatan yang cukup suportif ya. Jadi kayak contohnya istirahat yang cukup, terus ada hidrasi atau minum air yang cukup, terus juga bisa terapi oksigen kalau yang punya asma kan, dia sakit paru-paru plus asma kan kasihan juga ya, nafasnya berat, sakit juga, akhirnya terapi oksigen. Terus kalau untuk tindak pencegahan, sesimpel COVID sih ya, cuci tangan, menghindari kontak dengan dekat gitu, terus dengan orang yang terinfeksi ya, kan kita tahu gejalanya batuk-batuk, nah yang terinfeksi pun harus sadar diri, pakai masker kemana-mana, apa namanya, habis itu juga menjaga alat-alat pribadi kayak alat makan, terus apa namanya sedotan untuk punya sendirilah gitu. Terus kita juga yang belum terinfeksi harus sesering mungkin membersihkan tempat-tempat yang takutnya terkontaminasi, kayak contoh meja kerja atau meja belajar bersihin lah minimal sehari sekali gitu kan. Itu bisa membantu untuk mengurangi penyebaran HMPV kurang lebih gitu. Terus kalau untuk pencegahan yang lebih masif atau lebih luas ya vaksin. Tapi kan vaksin tadi belum bisa disebarluaskan karena masih dalam eksperimen dan penelitian. Kurang lebih sih begitu. Karena ya kita tahu lah pengembangan vaksin nggak semurah dan semudah itu. Kurang lebih begitu. Oke, baik. Jadi teman-teman, kesimpulannya dari HMPV ini, dia kan penyakit yang dimulai dari gejala yang umum ya, yang umum tapi berdampak sangat besar. Jadi mulai hidup bersih, cuci tangan, gaya hidup sehat. Tambahan deh satu lagi, ternyata di penelitiannya ini ada juga ternyata HMPV juga dapat menginfeksi hewan. Jadi nggak cuma manusia yang menjadi carrier-nya. Ini ternyata bisa HMPV dapat menginfeksi hewan seperti monyet dan simpanse. Jadi kalau mungkin kita ke kebun binatang atau gimana, itu takutnya bisa menularkan ya. Jadi kita juga harus hati-hati. Dan mungkin pihak kebun binatang atau yang mungkin pelihara ya simpanse dan segala macam itu harus diperhatikan juga untuk kebersihan dan kesanitasi dari hewan tersebut. Berarti benar-benar kita harus menjaga kebersihan banget ya, apalagi kalau misalnya kayak yang hidup berdampingan dengan alam bisa jadi lebih terkontaminasi nggak sih, kayak dari hewan-hewan yang turun dari hutan, mungkin bisa ke kebun-kebun desa. Bisa selalu ada kemungkinan. Baik Kak Sena, ini atas penjelasannya yang sangat informatif ini, terima kasih banyak. Terakhir untuk apakah Kak Sena ada pesan dan kesan untuk para pendengar kita? Pesan terakhir ya, simpel aja nih saya pesan terakhir. Mens sana in corpore sano. Artinya dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Artinya apa? Tubuh dulu sehat, nanti jiwanya kuat, dan bisa sebaliknya. Jadi dari dalam atau dari luar dulu, yang lainnya sehat. Baik, terima kasih sekali lagi untuk Kak Sena sudah menyempatkan waktunya, dan terima kasih banyak juga untuk para pendengar Dadakan Berfaedah. Sampai jumpa di episode berikutnya, dan tetap jaga kesehatan dan selalu jaga diri.